kucing. Kan rumah kucing udah. Janda masuk na air. Kan udah rumah kucing. Jan. Tadi Kan pas masuknya ayah kucing. Gitu meureun tuh naringali naon buaya meureun. yuk lihat buaya di sana. Rumah kucing kan barusan yang Jan lupa mah can ningali kucing kan. Istana Reptil. Oh, istana reptil itu buaya. Reptil,